Snăn hŏ, êlâo hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei, kâo mđing hmư̆ hlăm êwa angĭn anei. Anei hĭn drei lu yơh, sa čô klei drei hriăm. Čiăng drei thâo hluh, thâo săng hlăm klei bhiăn, snăn. Snăn hĭn, drei srăng hriăm klei ñu pia, klei arăng tui tŭ ư, ƀiădah klei arăng amâo tui tŭ ư, sĭt thâo mâo. Djăp mta mnơ̆ng, sa čô klei mă bruă, ñu mâo phŭn, ñu mâo phŭn, ñu mâo kha, ñu mâo pô dlăng, ñu mâo pô ksiêm, snăn. Tơdah amâo mâo pô ksiêm, tơdah amâo mâo pô dlăng, tơdah amâo mâo klei kŏ mjing, jing hĕ ai mang. Snăn. Snăn jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega drei, kâo čiăng hưn kơ anei. Sa čô tơ mâo. Klei mâo klei truh kơ ƀuôn sang drei ƀiădah mnuih sa čô hđeh nao kiă êmô kbao hiu hlăm kdrăn tač. Ƀơ̆ng dŏ arăng. Mdê ƀiădah ktơr, ya dŏ arăng. Ƀiădah mâo arăng ƀuh, arăng dlăng. Snăn. Leh anăn pô kiă êmô anăn, sa čô ñu, sa čô dlăng, ƀiădah ñu ƀuh mơh, ƀiădah čiăng mdăp, snăn. Ƀiădah mâo pô hma anăn, leh anăn ƀiădah dua, ƀiădah tlâo, anăn yơh sa čô klei ngă phŭn gơ̆ng lăng kơ ñu. Anăn nao tuč ƀơ̆ng dŏ arăng, ƀiădah mdê, ƀiădah ktơr, sa klei anăn djăp mta mnơ̆ng arăng rai. Snăn arăng nao hlăm klei phat kđi. Hlăm klei phat kđi anăn. Tơdah ñu hngah bŏ anei bŏ dih. Ƀiădah leh. Ñu amâo dưi ôh, ƀiădah mâo mnuih, ñu ƀiăn pia chứng leh. Arăng pia arăng chứng leh. Snăn. Msĕ si ñu dưi ba kđi kơ arăng, ƀiădah ñu amâo mâo dưi hngah ôh, snăn. Tăp năng, arăng pia, arăng mă tơ ƀuh tŭk tơrŏng, arăng mă leh, čar pia bắt quả tang. Anăn ih amâo dưi hngah ôh, snăn. Ƀiădah ăt mâo mơ̆n. Ñu mgang brei, ñu mgang. Ƀiădah sa čô ñu, sa čô pô hma anăn ƀiădah pô mgăl, pô bi tăng, klei phat kđi, klei bi tăng. Leh anăn ñu amâo mâo đủ cơ sở, Yuăn pia amâo đủ cơ sở ôh, amâo đủ chứng cứ ôh. Snăn arăng amâo chấp nhận ôh, snăn, sa čô pô phat kđi anăn. Đa anăn mâo mơ̆n klei phat kđi jing sa čô amâo găl, amâo djŏ. Snăn. Snăn yơh sa čô jih jang klei mă bruă. Arăng pia klei yuôm, amâodah amâo klei yuôm. Kyua drei mâo klei khăp, leh mâo klei pap. Snăn. Anăn yơh, arăng pia anăn sa čô klei mâo klei dưi, mâo klei dưi sa čô ară anei hĭn, lu mnuih drei ƀĭng khua pô mtô, ƀiădah pô mtô, snăn. Mâo mă Yuăn pia klei bi chứng chỉ anăn. Yuăn pia klei lač chứng chỉ anăn. Tơdah hlăm knŭk kna, ñu mâo lu snăk klei chứng chỉ anăn, arăng pia huân chương ñu. Ñu ƀiădah leh, bruă ñu mă, amâo mâo găl amâo djŏ. Nao tuč arăng huĭ ñu mơ̆n. Arăng huĭ ñu. Amâodah phung mă bruă kơ xã, leh ƀuh huyện, ƀiădah ƀuh tỉnh. Păn ñu mâo hội đồng, leh arăng bỏ phiếu, arăng mă, leh dŭm êbâo, dŭm êtuh čô, hlăm sa boh huyện, boh xã, ƀiădah boh tỉnh anăn. Anăn arăng dưi tŭ ư ñu, arăng mgơ̆ng ñu tơ anăp. Anăn drei amâo dưi hngah ôh, ƀiădah klei bhiăn. Snăn. Anăn jing klei mă bruă, leh anăn hŏng klei kpă, klei ênuah ênô. Ƀiădah amâodah, tơdah ñu ngă soh. Amâo djŏ hlăm hdră klei bhiăn anăn arăng dưi găt ñu, arăng dưi tlưng ñu. Jih jang klei ñu hriăm, ƀiădah klei arăng ruah ñu. Ñu mâo leh wăt ñu mâo klei chứng chỉ ñu anăn, jing hơăi mang mơ̆n. Hơăi mang. Snăn hĭn lu klei ñu pia, Yuăn pia klei arăng bi, klei chứng chỉ anăn. Nô, ñu pia bằng cấp ñu hriăm anăn. Ƀiădah leh, ñu amâo mâo klei hră, klei bi arăng bi msĭt kơ ñu anăn. Arăng amâo mâo tŭ ư ñu čiăng pia hội đồng anăn. Jing hơăi mang mơ̆n. Ƀiădah ñu brei dah hriăm dŏ anei, brei dah čiăng thâo hluh, thâo săng kơ klei anei. Jih jang phung găp djuê, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Brei hlăm phung djă bruă dôk tnăp, brei ih hdơr, brei ih hriăm tui anei. Snăn hĭn leh lu phung čar Siam anei. Ăt msĕ mơ̆n. Mă bruă, leh anăn mă nao pơplĕ. Leh anăn ñu lač arăng ruah ñu, arăng tŭ ñu, mơ̆ng anei mơ̆ng dih, mơ̆ng dah kbưi, anăn jing amâo djŏ, anăn jing amâo sĭt ôh tui anăn. Klei mĭn sĭt anăn drei bi tuôm hĕ ƀĭng găp drei, hlăm êpul drei anăn. Dŭm čô ñu, êma năm čô, ƀiădah 10 čô, snăn leh drei bi tŭ ư tăng drei. Snăn, anăn kah, drei bi mă bruă, snăn ƀiădah mă bruă hlăm drei mâo si sang Aê Diê sang phŭn drei ƀiădah dah hlăm ƀuôn, leh anăn drei ăt mâo klei bi ruah mơ̆n, leh jih jang phung ñu pia bi đru, leh anăn mâo klei bi tŭ ư sa ai tơm bĭt, ñu bi dôk tnap, leh anăn mă bruă, snăn drei bi ruah ñu. Snăn, leh anăn ăt ñu mâo hră, leh bi sĭt ñu mơh, jih jang phung sang Aê Diê Yuăn, đei msĕ, snăn. Snăn leh anăn phung khua pô mtô, tơdah ñu hriăm, ñu nao hriăm, leh anăn bằng lái, ƀiădah bằng kĕt kĕt, ñu hriăm, mặc dù ñu mâo chứng chỉ ñu, leh dơ̆ng chứng chỉ pô mtô, ƀiădah khua pô mtô. Ƀiădah ñu mâo klei hội đồng anăn, ñu kăn bi mă bruă leh. Ñu kăn mâo bi dôk tơ anăn. Snăn. Knŏng ñu pioh mông wah lač mă ñu, leh arăng dah nao bi sĭt ti ñu, leh anăn mâo hră bi sĭt ñu, bi tŭ ư ƀuôn sang, nao phung tín đồ ñu. Mơ̆ng anăn ñu mâo klei dưi, snăn, tui si klei bhiăn ñu. Yơh, drei mă bruă tui si klei drei čiăng, snăn. Leh anăn tui si klei mĭn drei pô, mâo tui si klei mĭn hlăm ñu pia, Yuăn pia dôk bằng huân chương, bằng nội quy anăn. Ñu mâo djŏ snăn. Ñu tơ klei mă bruă mă klei mĭn drei pô. Leh anăn drei nao mă tui si klei drei čiăng, mâo tui ôh si klei Aê Diê čiăng, snăn. Snăn leh anăn wăt drei mâo klei hriăm bŏ anei bŏ dih, leh anăn ƀiădah ƀu mâo klei mơ̆ng Aê Diê pô hlăm, mâo tui ôh hlăm klei Aê Diê blŭ jing ai mang mơ̆n. Snăn đa lu hlăm phung drei, hlăm čar Siam anei, leh wăt ƀă čar dôk kơ čar Dap Kngư msĕ mơ̆n, ñu lač, Aê Diê ruah, Aê Diê ruah, yơh leh, Aê Diê ruah. Snăn. Ƀiădah leh, klei Aê Diê ruah, ƀiădah arăng dlăng mơh kơ drei. Si ngă klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei, si ngă klei drei nao Aê Diê ñu ruah drei ñu, si ngă drei mâo klei bi mlih ñu. Drei ƀuh ênuk phŭn dô dih. Msĕ si Y-Pôl, sa čô khua pô hriăm lu, sa pia klei bhiăn. Y-Pôl ñu ngă phung đăo, Aê Diê nao ruah ñu leh anăn bi êdah Aê Diê, Khua Yang Yêsu bi tuôm ñu ti ƀuôn Damas, mơ̆ng anăn ñu bum ală, snăn. Anăn tui brei nao kơ Y-Anania pioh mông brei wah lač brei kơ ñu. Snăn klei pioh mông wah lač anăn jing Y-Anania, jing pô čô dĭng buăl Aê Diê mă bruă. Ƀiădah Y-Anania, leh khua pô mtô anăn, ƀiădah ăt ñu hngah mơh Aê Diê pô blŭ hlăm ñu. Ƀiădah ngă, ƀiădah ñu amâo mâo hngah, ƀiădah ñu thâo kơ pô anăn jing jhat leh ƀai. Si ngă klei anăn. Tơdah tui Aê Diê lač kâo ruah ñu leh. Snăn khua pô mtô Y-Anania leh anăn mâo klei tŭ klei Khua Yang blŭ snăn nao. Leh pioh mông wah lač brei kơ Y-Sôl. Y-Pôl anăn, mông anăn, Y-Pôl ñu mâo klei mlih jih hlăm ai tiê klei mĭn ñu. Snăn, hlei pô Yuăn pia klei dôk jơ̆ng brei kơ ñu anăn. Jing Y-Anania, pô jing ñu hŏng Aê Diê Khua Yang. Leh Y-Pôl hŏng Aê Diê. Pô Y-Pôl pô ngă bruă, leh klei bruă jhat. Snăn. Ƀiădah Aê Diê ruah ñu bi mlih jih ai tiê ñu, leh ñu wĭt mâo klei jăk, leh anăn ñu săn asei mlei ñu. Tức là hlăm anăn ñu mâo tlâo, sa, leh anăn pô mâo klei truh msĕ si Y-Pôl, dua, Khua Yang Yêsu, tlâo, msĕ si Y-Anania. Snăn ñu tlâo ñu anăn. Snăn yơh, tui ñu anăn yơh, ƀiădah klei bi msĭt dih leh, jăn Y-Anania, khua pô mtô anăn bi msĭt kơ Y-Pôl, Y-Pôl mâo klei tŭ ư kơ klei ngă soh snăn. Anăn yơh, drei ƀuh, ară anei hĭn msĕ mơ̆n, lu mnuih, drei, ñu mâo klei ƀŭt tal sa, ñu pia ƀŭt tal dua, êñan tal sa, êñan tal dua, êñan truh êñan tal tlâo. Snăn msĕ si tơdah drei hngah kơ bruă Aê Diê, hngah kơ bruă Khua Yang, msĕ si drei jing amâo mâo klei, Aê Diê amâo mâo klei pap ôh kơ drei. Snăn Aê Diê amâo mâo klei pap ôh, jih klei pap drei. Msĕ si klei đăo, klei čang hmăng, ƀiădah hĭn klei khăp. Anei ñu prŏng hĭn, klei khăp yơh, ñu prŏng hĭn. Drei kƀah klei khăp, ti jih ai mang yơh. Snăn Khua Yang Yêsu, ñu blŭ hlăm dôk Êphêsô, kdrêč 4, kdrêč 3, brei ih dôk jăk hŏng pô, pŏk klei pap, bi pap brei sa Aê Diê pap leh ih hlăm Krist. Jih jang klei khăp anei yơh, jing ñu yuôm hĭn, drei kƀah klei khăp, drei mâo klei đăo. Wăt drei jing khua pô mtô, bŏ anei bŏ dih, wăt drei jing klei đăo mâo bi klưh čư̆, ƀiădah kƀah klei khăp, jing drei ai mang mơ̆n. Aê Diê ñu amâo mâo tŭ, jing drei kƀah klei khăp. Klei khăp jing prŏng hĭn. Klei pap anei jing prŏng hĭn. Snăn. Anei jai drei jing mnuih ti lăn ala anei. Drei dôk jing mnuih ti lăn ala anei, msĕ si ñu pia adôk anôk klei hưn, adôk drei mkra kơ drei pô hlăm klei soh snăn. Anăn kâo hơêč hmưi bi mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê êpul, ayŏng adei, adôk mưč êwa angĭn anei, anăn kâo mjưh dăp anăn. Amen.